TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. No, aphrangsi pini nelitum ladak WBSA hoi pen nelitum aphan kachopha pame lahelo. Non kedamtang tarik 15 alam aphuthak lapen non Dhubri side la Namrata MTP pu labangso case aphuthak si nelitum sitame press meet kedo nangkok atumi lahelo. Athe nelitum non karjulong ateng ke Namrata abang alangli dead body lake Nagaon alongsi longdam apotsi arjulonglo, kadokave sitame theklong pulo. Sitame ladak nelitum kemunchidam mate nelitum kemathadam alam abang ke lahelo. Athe nelitum arnisi a-parents hem mate Namrata hem sitame nelitum damlo, hadak tarik 18, July tarik 18 nelitum kahumri damlo. Lasi hadak kahumri dam pen nangkethan alamthe ke lapuson helo. Alanglitum hem, alangli sopi abang Diphu damji, hadak nijirpi ba lason nijirpo lapuson hadak kachetong damji aphansi neli Diphu bar-ikji pusi hadak college dunvoi pen college address pen sitame alang lokang isi Diphu vangji puson si nelitum aphan nangthandunlo. Lasi Diphu vangjui pen alangli labangso Namrata abang ta 15 tarik alangli ladak vanglo, Diphu vanglo, alangli ajirpo inut Teron asangho do pusi nelitum aphan nangpachinidun. Lasi labangso Teron asangho aphan nelitum pini ladak amen ke-enpon mate aphoto hai nelitum kepaklangpon nangkok abang ke lahelo. Athe 15 tarik alangli hem pen nangkebar-i abang ke alangli labangso a-osopo aphan nangkachetong aphan alangli vanglo, alangli jirpo pusi nelitum aphan thanlo. Lapen labangso oso ardi keding o pule labangso pen si pen kachingki longlo, lapen Facebook pusi alangtum chechini pusi nelitum aphan thandun. Facebook pen chechini si alangtum abang chetong nang pusi ladak Diphu vanglo. Lapen 15 tarik ajo abang, tarik 15 July ajo abang alangtum dak Diphu si ani ahem si dorapet pusi nelitum aphan thandun. Lasi nelitum abang lasonsi non kamatha arsikjit alamthe abang lahelo. Ahoklo alangli jirpi, jirpo non ke akai lapuson first year kaporhi arta pulotangte lake kachingki kachethan ke lake pi apo atum aphan sitame actually kachethan kang pulotangte apai atum sita lahelo apinso pu abang jongdak longpo sita non abang ke alangli Diphu damji nijirpi nijirpo nangchetong damji pu ajoine chetong vangjuilo. Sitame apai atum abang ke komat apinso along ne kedam abang chini pameme sitame ladak vanglo. Tarik 15 arni alangtum dorapetlo ani ahem pusi pu. Lapen labangso kedo ahut alangli hem pen ape ri chivanvi amatsi ladak jitu laso apinso Hamren Teron asangho pusi pu labangsi pe ri hai nangpilo 15 tarik ajo. Labangso Namrata abang dress chivanvedet pu ajoine si. Lasi labangso dress nangpilo lapen KFC hai ta juilinlo, pacholo, lasi laso KFC along alanglitum banghini dorapet aphoto status abang latum chibilo. Laso aphoto kachibi pen ajoine si ahem aso atum abang ta chinilo je nesopi abang ke non latest abang ke laso apinso alongsi dodun pusi alanglitum abang ta chechinilo. Apinso photo ke lahelo ho. Ahem labang ke Hamren, monit lake Teron asangho pusi pu, mo ani neli lake WhatsApp si nangsendi-ikdetpo, sitame nanglitum aphan ladak nangpaklang-iklo. Non alangli jitu ke-viral-i abang ke address ta lahelo, sitame la pinso photo abang klangdun-ik-edet. Matro achoi la arloso si address si paklang chok si non viral lo. Sitame actually ke laso KFC along latum kijui rap mate Vishal along marketing kakuri ke laso arni ke la pinso lahelo. Lapen alangli labangso oso la 15 tarik arni ta lapensi dorapet. Lasi non nelitum WKSA pen kemathadam alam mate nelitum karju abang kangtung abang ke la pinso aphan ta nelitum abang ke arju abang nelitum duklo. Athe alangli labangso osopi aphan Facebook pen kachechini chonjong pensi alangli kachetong ladak kepha pensi pe ri kenampi ba kepajuilin pulotangte non alangli la-an kechilot pen la-an hangjo hanghai pulotangte pi apotsi alangli mane nangkachelangdun vangvedetlo. Lapen pi apotsi alangli nangchihumridundetlo. Je alang jongsi labangso osopi pen Namrata pen chechini chethek do, 15 tarik arni ta dorapet pulotangte alangli ta nong gang nangji, o laso osopi ke ne nersi Facebook pen chechini chenglo, chetonglo, ne pachulo, pajuilo. Sitame non dead body laso laso si kelong alang ta humri nangji apotlo. Lasi number one abang ke pinso aphan abang ta kachiningri ke lahelo. Nangli Teron asangho, nangli nahok le do sitame, amen abang pen nelitum pini abang ke nang-arjutong te do sitame, nelitum Hamren sitame humri dam nangkokpo. Athe nangli labangso osopi aphan ke tarik 15 arni ke nangli KFC along sitame pon, lapen Vishal Market sitame nangli shopping hai kuri pon. Nangli kenampi achoi si non sitame laso osopi dead body along sitame dokoklo lasi. Nangli nahak le do sitame labangso media through hoi pen nangli nangchethekdun longlo pulo tangte nangli nelitum aphan nangchetong asonte me parji pusi nangchoningrilo. Athe nangli te Karbipo pulo tangte labangso Karbipi apran kedamji ke nangli ta pine son bak ke alamthe chiniji mane tahai, ba pine konane hidun pavok pavak ason do tahai pusi nelitum pen mane matha pon-ikdetlo. Lasi nangliphan itum ke nangkejong ban bak ke nangli chematha dam nangne sita nangli vangnon, nelitum along nangchingki nangchethannon, lalo pulo tangte nelitum sitame nangliphan nangkarju nangjalam sa nangli along angsar do pame pulote nangthan thang alam ave. Sita non la-an labangso sopi a dead body titan pen hangjo hanghai pen nangli vang nangji pusi neli nanglitum aphan la nelitum WKSA pen ke nangchoningrilo. Lapen nangli labangso sopi aphan abang ke ako nelitum arjupon longlo, parents atum nelitum aphan nangchethan lapen nelitum api ate atum mate apai atum nangkethan a video sitame nelitum along do. Lake mo nelitum labangso video sitame nanglitum aphan kenanglo pulote nanglitum aphan nangkiji. Alangli lapuson si hala dead body along pen laso oso along call mokha. Labangso pinso pen kachingki a call sitame dolo, lasi call lo, amatsi o, ne chetong kachetonglo nangpeta pen, ajo 15 tarik netum sangrapetlo. Sangrapet abang ke physical ke sangrapet abang netum jongdamde sitame alanglitum ani hem le do pusitame banghini sangrapet. Mane kedo abang ke mane ajirpi along lapu roommate pu le do pudamde sitame latum sangrapet pulo tangte penang an alam kalang chinidunji. Lasi alangli jongsi thondun pamelo pulo tangte bus along ta thondun ma, mate gari so along thondunlo. Lalo number itum a point ini damji ke. Lapen alangli labangso thondundet pen pulo tangte ako alangli lasonsi ningje thule, neke non Bangalore si dambomlo, neli non ke dak avelo pusi chethan. Lasi alangli Bangalore le damnon, ajat le damnon sita, nangli nahak le do sita nelitum aphan nang contact tha, lapen nelitum nangli pen kachingki nangja kenangsot do-ikkoklo, lasi ladak a case along abang ke kechengsi abang ke labangso oso ke nangli along kevangsi, ba nangli pen kachingki kachethan henlo last, lapen nangli pen kachingki kachetong ajoine, nangliphan kachetong ajoine si don alangli hem kachedam sitame, laso laso ghotona nangchiamlo si dead body hadak longlo, ajoine si nangklanglo. Lasi non hadak dead body klangdet abang ako number hini a point abang ke lahelo. Alangli dak pen damlo, tangte alangli koson pensi ako non gari arlo hala Saddam Hussein abang chethanlo je o netum poisa lam man masi ne pachilo, netum si hong sai sai ma pachilo pusi lasi ningje. Lasi lake netum ke kroidam un-e. Athe alang kosonsi gari arlo kedo anuvet alang solai dam solai po ma, mate la Namrita aphan dong pachipo, mate la gari damvoi utong la main road along pasangkoklo pachipo ma, ke lake la netum ke kroi thekthe. Lasi labangso Saddam Hussein non alang ne Namrita aphan ne si pachilo lo pulo chikubir ke lake ahok kali, netum kroidam netum te. Lahelo a point abang ke, lapen number kethom a point abang ke lahelo. Alangli Nagaon along dead body hadak along damloklo to. Api atum abang apai, apo ka lo, apai lapen ate atum abang chirilo 16 arni. La July 16 arni latum asopi aphan chi-call lo, switch off, switch off pusi klanglo. Amat latum abang ta amat kopi aphansi switch off re ba pulo, ke Samelangso thana along damlo, latum FIR pidamlo missing. Lapen det ke latum 17 arni abang ke charjulonglo je dead body Nagaon alongsi do, son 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 latum chelangdam. Ahut abang ke, ako non alam karjulong abang ke, Pinky Das pu abang inut missing pulo hadak ta. Amatsi hala abang chitin kok amat Namrita dead body abang ke latum si pondet amatsi hadak mane me an pidamdet pusi ako non lason halatum chikrongdet. Lasi ladak ta laso case along pulo tangte, laso Namrita ke anuvet la alang gari kechuri aphan sese si Nagaon pidamji pu abang ta kali. Lapen ke laso Miya Mungchai along, laso Saddam Hussein along pen banghini pen kedamji oso ta kali. Athe alang ke college porhe bom osopi. Lasi non nelitum abang ke non thana Nagaon along sitame nelitum abang ke damji. Dambom non kaprek Karbi Anglong asong atum anta damlo, hamphang asong atum damlo. Si choro alangtum lason cherap thek nai kisu pulo tangte alangtum damlo. Lasi lason nangthak si nelitum ta damthuji. Athe alang isopi pulo tangte chichini nangji la Pinky Das a-family atum ta. Athe non la Namrita ke a-face ke tribal face ke pilo di chini, areng a-color ke pusitame, lapen achehra pusitame itum chini. Lapen ari along sitame arnam ta do, singring arnam ta do, lapen lohon bikok ta do. Te laso sopi aphan ke alang kosonsi halatum Das atum mane kuni sopi do, chitin alang meklong de nangpo lasi haladak ta kinep dam nangji apon ke thetan dokok lo lasi ladak abang ke lapu ghurai pu ka jilipi asonsi lapu si ladak ke iso mane thetan ladak ageng do pusi nelitum ke hok ponji. Labangso Namrita aphan ta Ladak komane tong, Diphu pen tong, phone ke call dun tong, dak dak chetong nang tong laphan thap pon tong, konane tovar beng pon tong latum, lapusonsi chetong tong bang hini bang tong lapuson tong hedet det tong pachinot ma pusi non ta jong pon damsi athe. Labangso oso ke kepathi kali lake, mane pilo rape det si kepathi pusi nelitum kehok ponji. Athe kepathi ta halaso Hussain pu ta lake gamusa halaso Namrita lake phulam gamusa dokok, Assamese gamusa. Ante la Sadin Hussain ke lake so phulam gamusa nam nam sese si Namrita aphan kepathi ke lake ron ta kali lake apor ta ave alam along laso. Lasi labangso osopi aphan ke totally ladak Diphu pen komane atum pen lapuson link dosi pa lapuson third party, second party lapuson dosi ponsi rape det si murder kori pusi nelitum ke jong ponji labangso oso case ke. Lasi non lahai aphuthak nelitum non tarli bom abang nelitum sami dode sangse pen nelitum sami arnisi ahem ta nelitum ridamlo. Lapen jitu hadak nangkethan la case pulo tangte kechengsi abang nelitum ako ruju nangkokpo. Alangli la Teron asangho abang sitame chetongdam nangji apot non ahem asor along pusitame athema apai atum ke already alang status ke-en-un-elo, alanglitum KFC along konane kejui dam aphoto hai ta Namrita abang status along chibilo, apai atum abang kachiri, komatsi o ladak status along dolo, o nesopi ta muk ladak ke ajirpo along ba, nong nong ke ove chala boyfriend ason si laso pinso along si jui dunlo bon, o jui dunlo jo, si lapu status along si chelang dunchotlo, lapen laso status photo ensi lapu non chibikok, si non last nelitum aphan paklang nangkok, lahelo. Lasi non itum Nagaon thana aphan itum ako isi itum ining kipulo kipung pen mate nelitum ining kangsamse chepaklang chepaklang lahelo. Labangso Nagaon police atum sitame kosonsi alanglitum le menmen labangso Sadin Hussain aphan lahelo Namrita aphan kepathi abang menmen nepchip. Lasi la nelitum kekroi thekthe, nelitum namdamsi labangso a-case sitame nelitum ta un-an kecherap unji. Lapen labangso a-oso aphan jitu kepondetlo, gari arlo dolo pulosi gari dui along ke inutvet le kedo kaliji, komane pinso atum ta do tahai ji, lasi non DNA test sitame non pini ke Deobar lo, Mongolbar arni DNA test sitame klangpo, lasi laso klanglo pulotangte nelitum ta kopi koson ladak a-result sitame longpo. Lapen dele putangte postmortem sitame ako result klangpo Mongolbar arni. Lasi non nelitum ta lasi kanghong. Lasi labangso DNA test klangkle angko, lapen postmortem a-report klangkle angko, la non kedamtang an jingki jingki pen jingki rap atum aphan sitame sing chuniri ke lahelo. Nanglitum Karbi Anglong pu pinso ra, nanglitum la 15 tarik pen aphrang kachetong, kachingki dun ajirpo jirpi do pulotangte nangtum nangchetongdun ra, nanghumridun ra, labangso oso aphan akecherap nangdun, nangcherap nangchetongdun ason tepsi chunirilo. Lasi nangli Teron asangho sitame, nangli jongsi kopine kechokche ave pulotangte nangli nelitum aphan nangchetongtha, nangphere nangne, lapen nelitum aphan belek ta nangmatha nangne, nelitum aphan nangchetong ta chok, athe nelitum ke nangliphan abang ke karju kangtung abang ke lalo je nangli 15 tarik arni labangso osopi pen dorapet ko apotsi kopine kachingki kachethan ba labangso oso komane pen lapu jirpo pen ajirpi komane kachingki ason do ma ba kujui dam nang ba lason dam nang pine lason chingkidun tahan pine ba kopi koson tong anon bang lason det puni longlok pine pusi nelitum ke nangliphan kachingki kangtung ke lahelo. Nangliphan chuniri abang ke, nangli nelitum aphan contact non, kalite nelitum aphan nangchetongtha lahelo, nangli Teron asangho Hamren asor pusi nelitum karjulong. Lalo.